Cuma di negara ini mobil hariannya mobil tua tahun 50-an. Negara yang pernah dijadikan latar film Fast Furious ini, semua warganya terpaksa menggunakan mobil tua tahun 50-an seperti Ford, Chevrolet, Cadillac, dan Chrysler. Hal ini terjadi karena pada tahun 1959 terjadi perang dingin antara Amerika Serikat dan Kuba yang membuat pemimpin Kuba pada masa itu, Fidel Castro, memberlakukan embargo atau larangan impor dari Amerika yang mengakibatkan tidak adanya mobil baru yang diimpor ke Kuba bahkan sampai ke spare partnya. Hal ini mengharuskan penduduk Kuba untuk menggunakan mobil yang sama selama puluhan tahun. Bahkan untuk spare part, mereka harus menggunakan spare part dari Rusia atau Cina. Tapi hal ini malah menjadi daya tarik bagi turis untuk berkunjung ke Kuba. Di sana para turis akan dibawa berkeliling Kuba menggunakan mobil-mobil tua tersebut.